ഹായ് ഫ്രണ്ട്സ്, PSC ഇൻസ്പയറിൻ്റെ പുതിയൊരു ക്ലാസ്സിലേക്ക് എല്ലാവർക്കും സ്വാഗതം. ഞങ്ങളുടെ ക്ലാസ്സുകൾ ലഭിക്കുന്നതിനായി ഞങ്ങളുടെ ചാനൽ സബ്സ്ക്രൈബ് ചെയ്യുക. നോട്ടിഫിക്കേഷൻ ലഭിക്കുന്നതിനായി ബെൽ ബട്ടൺ ഇനാബിൾ ചെയ്യുക. ക്ലാസ്സിനെ കുറിച്ചുള്ള നിർദ്ദേശങ്ങളും അഭിപ്രായങ്ങളും കമൻറ്റ് ബോക്സിൽ രേഖപ്പെടുത്താവുന്നതാണ്. 141/2021 നടന്ന ടൈപ്പിസ്റ്റിൻ്റെ ക്വസ്റ്റ്യൻസ് ആണ് നോക്കുന്നത്. അതിൽ ആദ്യത്തെ ക്വസ്റ്റ്യൻ ആണ് 1. Which among the following statements about Indian National Congress are not correct? Option C ആണ് ശരി ഉത്തരം. 2 and 4. The first section of INC was presided over by S.N. Banerjee. And option 4. The second session of INC was held in Madras. രണ്ടാമത്തെ ക്വസ്റ്റ്യൻ, മാച്ച് ദി ഫോളോയിങ്. ശരി ഉത്തരം ഓപ്ഷൻ ബി ആണ്. ലക്നൗ ബീഗം ഹസ്രത് മകൾ, ഡൽഹി ബഹദൂർ ഷാ സെക്കൻഡ്, കാൺപൂർ നാനാ സാഹിബ്, ബറേലി ഖാൻ ബഹദൂർ. ക്വസ്റ്റ്യൻ 3. വിച്ച് ഓഫ് ദി ഫോളോയിങ് ഹിമാലയൻ പാസസ് ആർ ലൊക്കേറ്റഡ് ഇൻ ദി സ്റ്റേറ്റ് ഓഫ് സിക്കിം? ഓപ്ഷൻ സി ആണ് ശരി ഉത്തരം. 1 and 3. നാതുല പാസും ജൽപ്ല പാസും. ക്വസ്റ്റ്യൻ 4. The Nobel Prize in Medicine for 2020 was presented to option A. David Juliusum, Ardham Patuatin. Question number 5. Consider the following districts of Kerala. Which of the following districts is not bordered for districts of Kerala? Options 4 ഉണ്ട്. മലപ്പുറം, 2 എറണാകുളം, ഇടുക്കി, തൃശ്ശൂർ. ഇതിൽ ഓപ്ഷൻസ് 3ഉം 4ഉം ആണ് ശരി ഉത്തരമായിട്ട് വരുന്നത്. ഇടുക്കി ആൻഡ് തൃശ്ശൂർ. Question number 6. Match the following beaches with their respective district of Kerala. ഓപ്ഷൻ എ ആണ് ശരി ഉത്തരം. 1 പാപനാശം തിരുവനന്തപുരം, മുനമ്പം എറണാകുളം, തങ്കശ്ശേരി കൊല്ലം, സ്നേഹതീരം തൃശ്ശൂർ. ക്വസ്റ്റ്യൻ 7. വിച്ച് ഓഫ് ദി ഫോളോയിങ് സ്റ്റേറ്റ്മെൻറ്റ്സ് ആർ കറക്റ്റ്? 4 ഓപ്ഷൻസും ശരി ഉത്തരമാണ്. ഓപ്ഷൻ എ എന്ന് പറയുന്നത് താരകാനാഥ് ദാസ് ഫോംഡ് ദി ഇന്ത്യൻ ഇൻഡിപെൻഡൻസ് ലീഗ് ഇൻ കാലിഫോർണിയ ഇൻ 1907. 2 സോഹൻ സിംഗ് ഭഖാന ഫൗണ്ടഡ് ദി ഹിന്ദ് അസോസിയേഷൻ ഓഫ് അമേരിക്ക ഇൻ 1930. ഓപ്ഷൻ 3 അനുശീലൻ സമിതി ഓഫ് ധാക്ക വാസ് ഫോംഡ് ബൈ പലിൻ ദാസ് ഇൻ 1902. 4 1920 സചീന്ദ്ര സന്യാൽ ഫോംഡ് ദി ഹിന്ദുസ്ഥാൻ ഡെമോക്രാറ്റിക് ഫെഡറേഷൻ. ക്വസ്റ്റ്യൻ 8. മാച്ച് ദി ഫോളോയിങ്. ഒരു സൈഡിൽ മേജർ ന്യൂക്ലിയർ പ്ലാന്റ്സ് ഇൻ ഇന്ത്യയും അതെവിടെയൊക്കെയാണ് സിറ്റുവേറ്റ് ചെയ്തിരിക്കുന്നത്, അതിൻ്റെ സ്റ്റേറ്റ്സ് ആണ് അടുത്ത് കണ്ടുപിടിക്കാനുള്ളത്. ഇതിൽ ഓപ്ഷൻ എ ആണ് ശരി ഉത്തരം. താരാപൂർ മഹാരാഷ്ട്ര, കാഗ്രാപാറ ഗുജറാത്ത്, റാവത്ഭട്ട് രാജസ്ഥാൻ, കൈഗ കർണാടക. ഓപ്ഷൻ എ ആണ് ശരി ഉത്തരം. Question 9. Which of the following statements are not correct about GST? ഓപ്ഷൻ ബി ആണ് ശരി ഉത്തരം. 1ഉം 2ഉം. Goods and Service Tax was introduced in India on 1st July 2018. 2 Prime Minister is the chairman of GST Council. Question number 10. Match the following. പബ്ലിക്കേഷൻസും അതുമായിട്ട് ബന്ധപ്പെട്ട സോഷ്യൽ റീഫോമേഴ്സുമാണ്. അതിൽ ഒന്നാമത്തേത് താണ്ഡവ ലക്ഷണം, ബി വേദബന്ധു, മോക്ഷപ്രദീപം ബ്രഹ്മാനന്ദ ശിവയോഗി, അമൃതവാണി സ്വാമി ആഗമാനന്ദ, ശിവയോഗ വിലാസം വാഗ്ഭടാനന്ദ. ഓപ്ഷൻ സി ആണ് ശരി ഉത്തരമായിട്ട് വരുന്നത്. ക്വസ്റ്റ്യൻ 11. The input devices used in banking industry to read the check. MICR. 12. The number of words in a document appears in dash status bar. 13. Internet is a WAN. Option A ആണ് ഉത്തരം. 14. A7:A9 integrate dash. Option D. Cell A7 through A9. Question 15. Non-impact printer. ഓപ്ഷൻ ബി ആണ് ശരി ഉത്തരം. ലേസർ പ്രിൻ്റർ. 16.
detect spelling and grammar error in a Word document by dash. Option D ആണ്. Press F7. 17. Shortcut key to insert new slide in a current presentation. Control plus M. Option B ആണ്. 18. Bling is a dash. Option D. Search engine example ആണ്. Question 19. Not a font style. Option C. Subscript. Question 20. USB means dash. Answer option A ആണ്. Universal Serial Bus. Question 21. Not a web browser. Option A. XML. Question 22. In Excel, all formula begin with dash. Answer C ആണ്. Equal to. Question 23. Wireless mouse communicate through dash. Option B ആണ്. Radio waves. Question 24. Font size measured in dash. Option D. Points. Question 25. In Excel, the function used to return the remainder after a number is divided by a divisor. Option A ആണ്. Mod ഓപ്പൺ ബ്രാക്കറ്റും ഒരു ക്ലോസ് ബ്രാക്കറ്റും കൂടെ വരുന്നത്. Question 26. Control plus equal key. This shortcut is for dash. Option C ആണ്. Subscript. 27. Not a networking device. Answer D ആണ്. None of these. ഇതെല്ലാം നെറ്റ്വർക്കിംഗ് ഡിവൈസിന് ഉദാഹരണങ്ങളാണ്. സ്വിച്ചും ഹബ്ബും ബ്രിഡ്ജും എല്ലാം നെറ്റ്വർക്കിംഗ് ഡിവൈസുകളാണ്. Question 28. വോളറ്റൈൽ മെമ്മറിക്ക് ഉദാഹരണം. ഓപ്ഷൻ ബി റാം. Question 29. Capacity of a single sided Blu-ray disc is option A 25 GB. Question 13. Landscape is a dash. Option C. Page orientation. 31. Tables include. Answer option D ആണ്. All of these. റോസും കോളംസും സെൽസും എല്ലാം ഉണ്ട് അതിൻ്റെ അകത്ത്. Question 32. The file format that can add to PowerPoint show. Option D ആണ്. All of these. .jpg ഉപയോഗിക്കാറുണ്ട്. .wav ഉപയോഗിക്കാറുണ്ട്. .gifും ഉപയോഗിക്കാറുണ്ട്. Question 33. W3C stands for dash. Option B ആണ്. World Wide Web Consortium. Question 34. Number of pixels displayed on the computer screen is called. Option B. Resolution. 35. Long text can be broken down into many lines within a cell through. Option B ആണ്. Wrap text in format cells. 36. In Excel, by default, numeric values appear in. Option A ആണ്. Right aligned. 37. Function key used to view slideshow. Option C. F5. 38. Windows-based command to view IP address. Option B ആണ് ശരി ഉത്തരം. IP config എന്ന് പറയുന്നതാണ്. 39. In Word, mailing list is known as. Option D. Data source. Question 14. Default number of lines to drop for drop cap. Option C ആണ് ശരി ഉത്തരം. 3. 41. ആൻറ്റിവൈറസ് സോഫ്റ്റ്വെയറിന് ഉദാഹരണം. ഓപ്ഷൻ എ അവിറ. 42. To move a block of text in a Word document. Option D. Cut and paste. 43. Control plus P is used to. Option B. Open print dialog box. 44. Shortcut key for creating copyright symbol. Option D. Alt plus Control plus C.
Question 45. Smallest and largest font size in font size tool on formatting toolbar. Option B 8 and 72. 46. System software. Linux. Option A ആണ് ലിനക്സ് ആണ് ഉത്തരം. 47. The proprietary software available to everyone is. Option D ആണ് ശരി ഉത്തരം freeware. Question 48. Header and footer command can be accessed from. Option C insert. 49. Apply different page formatting to the same document. Option B section break. Question 50. Input device. Option D scanner. Question 51. Which method of typing is generally followed to attain higher speed and accuracy? Option A ആണ്. അതിൽ ഒന്നാമത്തേത് മാത്രം ടച്ച് മെത്തേഡ് മാത്രമാണ്. 52. Using which among the following can we disengage the cylinder to rotate freely? Option B 1 and 3 only. ഒന്നെന്ന് പറയുന്നത് പുഷ് ബട്ടണും 3 എന്ന് പറയുന്നത് സിലിണ്ടർ റിലീസ് ലിവറുമാണ്. 53. Which among the following help to move the carriage leftwards? Option A 1 and 2. 1 space bar, 2 carriage keys. സ്പേസ് ബാറും ക്യാരേജ് കീയുമാണ് ഉപയോഗിക്കുന്നത്. Question 54. While typing, 2 spaces are to be provided after. Option C ആണ് 1ഉം 2ഉം 3ഉം. 1 ഫുൾ സ്റ്റോപ്പ്, 2 ക്വസ്റ്റ്യൻ മാർക്ക്, 3 എക്സ്ക്ലമേഷൻ മാർക്ക്. Question 55. Which among the following remains ideal while typing using blind method? Option C 1 only. Left thumb. Question 56. The word accommodation can be syllabified as. Answer ഓപ്ഷൻ ഡി ആണ് 2ഉം 3ഉം. രണ്ട് രീതിയിൽ പറയാൻ പറ്റും. അക്കോം ACCOM ഹൈഫൻ MODATION ആ ഒരു രീതിയിലും പറയാം. വേറൊരു രീതി എന്ന് പറയുന്നത് അക്കൊമോഡേഷൻ എന്നും പറയാം. ACCOMMO ഹൈഫൻ DATION. Question 56. Which among the following statement are not true? Option D 3 only. Demi official letter is concluded with yours faithfully. Question 58. M bar S is used in inside address as a title to. Answer option C ആണ് 1 and 2. Company, firms. Question 59. The complementary clause yours truly is used in. Answer option B ആണ് 3 only. Business letter. Question 60. Home keys in a typewriter are. Option A ആണ് ശരി ഉത്തരം 1ഉം 2ഉം. 1 വരുന്നത് ASDFും 2 സെമികോളൻ LKJ. അടുത്ത ഇംഗ്ലീഷിൻ്റെ സെക്ഷനാണ്. Question 61. Synonym of distress is anguish. 62. Dash means an inclination to fight. Option A aggression. Question 63. The past participle form of lead is. Option B led. 64. Scratching is an dash adjective. Option D ആണ് ഉത്തരം. 65. Every school and college dash a playground. Option A has. 66. Dash means to escape from punishment. Option B beat the rap. 67. Dash is in passive form. Option C he was given a pen. അതാണ് ശരി ഉത്തരം.
68. Dash is correctly spelled. Option D. Accommodation. 69. He hardly speaks English. Dash. Option C ആണ് ശരി ഉത്തരം. Does he. 70. Amit travelled dash bus. Option C ആണ് by. by by. 71. I have been taken dash stamp collection and it's really interesting. Option B. Up. 72. During my journey to Delhi, I saw dash one-eyed man. Option B ആണ് A. Question 73. Shruti said, please wait here till I return. Can be reported as. Option C. Shruti requested me to wait there till she returned. 74. If you told the truth, dash. Option D ആണ് you would not be punished. 75. Rohit dash in Delhi for the last 5 years. ശരി ഉത്തരം ഓപ്ഷൻ സി ആണ് has been living. 76. When I dashed the school, the PTA meeting had already begun. Option D ആണ് reached. 77. Which part has an error? Sunil is a best student in our class at present. ഇതിലെവിടെയാണ് തെറ്റെന്നുള്ളതാണ്. ഓപ്ഷൻ എ ആണ് 2. a best student എന്ന് പറയുന്നതിലാണ് എറർ വരുന്നത്. Question 78. Which is correct? Option A. Number 14 is celebrated as Children's Day in India. Question 79. Arrange the jumbled words to get a grammatically correct sentence. Option C ആണ് വരുന്നത്. CAEBD. അത് വെച്ച് അറേഞ്ച് ചെയ്യുമ്പോൾ ഇറ്റ് ഈസ് എ ലോങ് നാരോ പ്ലാസ്റ്റിക് ബ്രഷ് എന്ന് കിട്ടും. Question 18. No sooner did I reach the station dash. Option A. Than the train left. അടുത്ത മലയാളത്തിൻ്റെ സെക്ഷനാണ്. 81. താഴെ കൊടുക്കുന്നവയിൽ ശരിയായ പദം ഏതാണ്? ഓപ്ഷൻ എ പ്രാതിനിധ്യം. Question 82. താഴെ കൊടുക്കുന്നവയിൽ ശരിയായ പദം ഏത്? ഓപ്ഷൻ ഡി കൈയക്ഷരം. Question 83. കൊടുത്തിരിക്കുന്ന വാചകങ്ങളിൽ ശരിയായത് തിരഞ്ഞെടുക്കുക. ഓപ്ഷൻ സി ആണ് ശരി ഉത്തരം. 2 ആന ചരിഞ്ഞു. Question 84. അർത്ഥപഞ്ചാശത്ത് എന്നത് ഏത് സംഖ്യയെ കുറിക്കുന്ന വാക്കാണ്? ഓപ്ഷൻ ബി 25. Question 85. സ്റ്റേറ്റ്മെന്റ് എന്നതിൻ്റെ വിവർത്തിത പദം ഏത്? കൈപ്പീട്ട്. Question 86. പയസിൻ്റെ കടൽ എന്നതിന് തുല്യമായ പദമേത്? പയോധതി. Question 87. സമാനനായ പതിയോട് കൂടിയവൾ എന്നതിന് തുല്യമായ പദമേത്? സപത്നി. Question 88. ഉറി എന്ന വാക്കിൻ്റെ പര്യായ പദം തിരഞ്ഞെടുത്തെഴുതുക. ഓപ്ഷൻ സി കാജം. Question 89. താഴെ കൊടുത്തിരിക്കുന്നവയിൽ സ്വർണം എന്ന അർത്ഥം വരുന്ന പദമേത്? ഗാംഗേയം. Question 19. ഉറുമ്പ് എന്ന വാക്കിൻ്റെ പര്യായ പദം ഏത്? വിപീലിക. Question 91. ഐഹികം വിപരീത പദമേത്? പാരത്രികം. Question 92. സോപാധികം വിപരീത പദമേത്? ഓപ്ഷൻ ബി നിരുപാധികം. Question 93. ശ്ലോകത്തിൽ കഴിക്കുക എന്ന ശൈലി അർത്ഥമാക്കുന്നതെന്ത്? ഓപ്ഷൻ സി ചുരുക്കി പറയുക. Question 94. ചേർത്തെഴുതുക
ചരണ അധികം അരവിന്ദം ചരണാരവിന്ദം. ഓപ്ഷൻ ബി ആണ് ശരി ഉത്തരം. ക്വസ്റ്റ്യൻ 95 ചേർത്തെഴുതുക. കാക്ക അധികം പൊന്ന്. ഓപ്ഷൻ ഡി കാക്കപ്പൊന്ന്. ക്വസ്റ്റ്യൻ 96 പിരിച്ചെഴുതുക. പൊൽത്തിടമ്പ്. ഓപ്ഷൻ ഡി ആണ് പൊൻ അധികം തിടമ്പ്. ക്വസ്റ്റ്യൻ 97 പിരിച്ചെഴുതുക. ഇവൾ. ഓപ്ഷൻ എ ആണ് ശരി ഉത്തരം. ഇ അധികം അൾ. ക്വസ്റ്റ്യൻ 98 ഫോജിനി എന്ന പദത്തിൻ്റെ പുല്ലിംഗ പദം ഏത്? ഓപ്ഷൻ സി ഭോജി. ക്വസ്റ്റ്യൻ 99 ചാതകം എന്ന പദത്തിൻ്റെ സ്ത്രീലിംഗ പദം ഏത്? ഓപ്ഷൻ ഡി ചാതകി. ക്വസ്റ്റ്യൻ 100 താഴെ കൊടുക്കുന്ന വാക്യങ്ങളെ അർത്ഥം നഷ്ടപ്പെടുത്താതെ ചേർത്തെഴുതുക. കാറ്റ് വീശി മഴ പെയ്തു. ഓപ്ഷൻ ബി ആണ് ശരി ഉത്തരം. കാറ്റ് വീശുകയും മഴ പെയ്യുകയും ചെയ്തു. താങ്ക് യു.